Salkaham Kiching Song tai Kokbrok IQ Education channel o nono lam sogo. Tinini video ni bisingtei chung silayane kaidok kok khosor eba abbreviation notei jeta kokborok kok sanairok o kaidok kok khosor no jeseke phano saimana nango. Hake pulyano chung silayane kok khosor tama. Kok khosor ongkha kaisa kok thaino barake seimani eba kaisa kolok kok thaino khosor rwmani. Saib kok bai bono abbreviation huno. Romdi BG, TK, BK, MG, MGT akorok. Tamokhe barake BG, MG, MGT seipano bono khorang bai sapruke porifuruke BG no borom gwnang, MG no muchang hwnei sao eba MG, BG, TK rok hwnei saya. Phadi tabu kok bokhiriwo hablai siwano. Pulyano tongo BG. BG ongkha kok khosor eba abbreviation word bini full form ongkha borom gwnang. English kok bai borom gwnang no honorable huno. Romdi chung khoroksa tang okra eba minister rokni mungni swkang borom gwnang eba honorable thepao borok no borom riwui. Hake abo hai borok kotorni mung swinya swkang kok khosor bai BG suyo eba thepajago. Sai by honorable no ke HUN dot eba phone hwnei swijago. BK ni full form ongkha bukhuk. Social media rogo chung nugui mano bukhuk thepawui bumuni swkang sweimani. Social media no karui kok borok bai swijak kok hal eba article logo bo haino nugui mano khoroksa bwrwini bumungni bwskango BK sweimani. Phiya khoroksa bwrwini bumungo bukhuk thepawui sweimani chasugese. Tamni hingke bukhukni exact English word miss eba misses khlai sugya tei bukhukni tei kaisa kokthai eba synonyms ongkha bwrwi eba girl or female English kok baikhe. Bukhuk hwnmani abo halok eba relation no bo haino bujio. Romdi o bukhukni rok belai kwthalayo. Bukhukni hwnmani ke khorokni bwrwi eba two sister no hwnmani se. TK ni full form ongkha takhuk. TK eba takhuk kok thaino khoroksa swlani bumungni bwskango swlaima nugo social media rogo. Romdi takhuk khorang deborma, takhuk naithok jamatia. Phiyaba khoroksa swlani mungni swkang takhuk kok thaino manjumani chasugese. Tamni hingke borokni mungni swkang eba bwskango bwri phano ungthu eba chwla phano ungthu khoroksa borokni bumungni swkang chwla eba man, male, boy kok thaino thepaya. Haikeba bwrwi eba girl, woman, female kok thaino thepaya khoroksa bwrwini bumungni swkango. Takhuk kok thai ni tai kaisa kok thai eba synonyms ongkha chwla. English kok baikhe male eba man. Romdi romungno nung khoroksa chwlani bumungni bwskango takhuk thepake male or man roki murasing eba chwla manik deborma hwnei samase kalayo. Phiyaba takhuknei takhuktham hwnei chung ringui mano. Takhuk simi hingke khoroksa chwla borokno bujio tei takhuknei eba takhuktam hwmake kaisa nukhungni eba khoroksa buma bufani chwla bwsano bujio eba bwta bufayno bujio. Romdi o takhukni rokle belai khasiwo. MG ni full form ongkha muchang. Muchang bo khoroksa chwlano no hwnjago. Noktharogo chung nugui mano khoroksa chwlani bumungo muchang no kok khosor bai MG hwnei sweimani. Abo English kok baikhe Mr hwnei sama jagao eba ringma jagao muchang hwnei swijago kok borok bai. Phiyaba Mr ni exact kok borok kok thai muchang kok thai asuk gothok sugya. MGT ni full form ke muchangti. Muchangti ke khoroksa bwrwino hwnjago. Khoroksa bwrwino borom riwui chung muchangti hwnei ringo tai thepawui suyo khoroksa bwrwini bumungo. Romdi MGT bubar deborma. Miss ni jaga kok borok kok thai bai ke muchangti suyo. Abono karei khoroksa bwrwi siniano muchangti hwnei ringui mano
bini mungno khursayawi romdi nung khoroksa bwrwi siniya bai kok sana nangwi tongkha phiaba nung bini bumung maya abo hai jorao bono nung mwchangti hwnwi bono ringwi mano phia miss eba misses ni exact word mwchangti eba mwchangjak klai sugya MGK ni full form wngkha mwchangjak bo haino khoroksa bwrwino no hunjago romdi tiprajak wainjak phurukjak akoro mwchangjak kaisa lobui eba boromniwi ringma tai khoroksa bwrwi siniano mwchangjak hwnwi ringwi mano bini mungno khusayawi romdi nung khoroksa bwrwi siniya bai kok sana nangwi tongkha phiaba nung bini bumung maya abo hai jorao bono nung mwchangjak eba mwchangti hwnwi bono ringwi mano omorok wngkha kaito kokborok kok khosor tei bini meaning rok khaklayo o video ni bisingtwi tini haino hai katal ke srungwi mangkhana hnoi tomungno norok o kaito kokborok kok khosor no twi nini review eba opinion rwna muchungkhe tolao comment ni bisingtwi swngno sadi hambai।